Dadi, Mang, suba sapatutné buin Mang kantén. Mé, sebenarné tiang suba ngelah tunangan. Adané Gusti Ami, Mé. Nyén to Gusti Ami, nah ajak Pok mulih. Seken, Mé. Seken, Mang, pang Mémé nawang masih calon mantu Mémé. Nah, yén kéto, mani Gusti Ami ajak Mangé mulih. Om Swastiastu. Rahajeng semeng, Gék. Halo, Swastiastu. Rahajeng semeng mawali, Di. Malebus, Ibu. Nyidang yén raga matemu? Inggih, Wi. Nyak seriusan? Kéné, Gék. Mémé Wi ngorin ngajak Gék mulih. Éngkén nyak, Gék? Aduh, kondén siap kok, Wi. Sing kénkén, Gék. Kan bajang Wi mang. Mémé Wi nak baik. Nih, Wi. Swastiastu. Swastiastu. Duh, niki budal, Gék. Tiang sareng jajalan tiang, wastané Malati. Nak jaba? Inggih, Gusti Biang, titiang nak jaba. Nak ada apa né? Titiang mriki jagi nunas restu duaning okan Gusti Biang, dadi anggén tiang perengan. Setuju? Tiang makena ngelah mantu né satu kasta tekén tiang. Biang, titiang sampun kaliwat tresna tekén Gusti Ami. Pokokné Ibu tetep sing setuju. Gék, dingehang raos Ibu. Halo? Imang, tiang sampun kaliwat tresna tekén Wi. Pateh, Gék. Wi masih kaliwat tresna tekén Gék. Mang, punapi yén iraga ngantén ngemaling? Jakti niki, Gék? Jakti, Wi. Nah, yén begitu, buin puan antiang Wi di taman si tongos iraga biasané matemu. Wi. Mangkin Wi lakar nyiapin rerepi, lakar baang iba Gék. Nggih, Wi. Om Swastiastu. Nggih, Om Swastiastu. Dumun di désa. Niki Gusti Biang, tiang rauh mriki jagi makta rerepi. Rerepi napi niki? Puniki Gusti Biang, mangkin sampunang mani okan Gusti Biang ibu mriki. Santukan mangkin sampun kenal Restuati lan sampun maturan sareng Malati. Yah, kéné kadadéné. Ampura Gusti Biang, minab niki sampun nemu pajatukarman okan Gusti Biang. Nggih, ya sampun kénten. Tiang mrasidayang mapanca mangkin. Néh, sirakin jani banten makejang di banten. Swastiastu. Wénten napi niki, nggih? Tiang sareng semeton Mang Adit, sareng bendésa, jagi ngatur pitresnan Mang Adit sareng Dék Ani. Nggih, santukan sampun pacuru tresna lan sampun laksanayang pawiwahan, tiang wantah kraman Gék Ami tuah nyetujuang. Sami ngelah, kénten masih Mang Adit sampun maperak sareng ibu. Sampunang niki malih kanggén krana. Tersimpan di relung jiwa. Oh, aku, kamu, dan logika kita mungkin memang berbeda. Aku, kamu, dan cerita kita ditemukan dalam kasih sayang semesta. Ya, beli. Pikir dengan sama. Sing setuju. Tiang mau kita ngelah panak. Sing setuju. Mobil. Terima kasih telah menjadikan Teh Gelas nomor satu yang sesungguhnya.